Kore rawa he moe mō te tini ngerongero o ngā tāngata nō Āwherika ki te Tonga inā inā pō, whai muri iho i te karere kai te taumaha rawa atu tō rātou tuatangata a Nelson Mandela. I ngā rangi okioki nei i toro atu te Perehitini a Jacob Zuma ki te koroua nā, he 94 te pakeke. Hei tā Perehitini Zuma, kei te whakaheke tōtā ngā rata, engari tērā ngā pūrongo pāpāho e mea ana kāore a Mandela i te paku aro atu ki ngā mahi whakaora i a ia, ā, kāore anō ia kia huaki i ōna whatu mō e hia rā. Kāore te kāwanatanga mō te aro ki aua whakapae, heoi ki tā te rōpū anō, he nui ō rātou māharahara, ko te inoi tēnei i te whare karakia o Soweto i nanahi, arā, kia whakamāmā haere ngā toimahatanga kei runga i a Madiba. Ka mutu koinei hoki te rā whakamahara i te wā i mau ai a Mandela i te poraka Springboks whai muri iho i tō rātou wikitōria ki te kapa Ōpango i te upu whutupōro o te ao 18 tau ki mua i te tau 95, 18 rā te kaiwhakamārama i te tika e takoto tūrono ana ki rō hōhipera i Pretoria nā te mate pūkahukahu ōna.